Kartalın gözleri neden bu kadar keskin? Bir kartal gökyüzünden aşağı bakarken avını kilometrelerce uzaktan net şekilde görür. Peki ama nasıl? İnsan gözünden tam 8 kat daha keskin olan kartal gözleri, özel mercekleri ve retina yapısıyla çok daha fazla detayı seçebilir. Kartalların gözleri, teleskop gibi odaklanır ve kilometrelerce uzaklıktaki küçük bir tavşanı bile kaçırmaz. Üstelik gözlerinde bulunan fazladan renk reseptörleri sayesinde bizlerin göremediği ultraviyole ışınlarını bile algılayabilirler. İşte doğanın gerçek bir mucizesi. Bu tür ilginç bilgiler için videoyu beğen ve kanala abone olmayı unutma.